Nag-login as cashier. 1, 2, 3, 4. Login. Tapos, dito di pag-enteran ti beginning cash. Example, 1,000. 1,000. No, na-i-input DJ 1,000, i-press lang ti enter. Enter. Tapos, diretso and dita tapos scan lang DJ barcode. I-scan DJ barcode tapos automatic nga mai-input dito so no i-scan mo DJ barcode automatic nga mapandita. So habang i-scan madagdagdagan DJ quantity 4 5 tatano sukatan ti quantity i-press lang DJ multiplication sign ijay ayan iti keyboard multiplication sign room war daytoy i-input DJ usto nga quantity. So no nagkamali same process multiplication sign ijay keyboard input DJ quantity enter. So no adda ti maidagdag basta i-scan lang. Yan, madagdagdagan. 8, 9, 10. Then, ito i-press lang ti, no awan barcode na, i-press lang ti right arrow key, mapan ito'y item. Yan. No agsubli ijay barcode, left. So, right arrow, tapos left met no agsubli ak ijay ayan iti barcode left. So try ko nga ag-search iti item. So absolute so amin nga agrog iti ABSOL roomware. So kas pangarigan DJ sample nga Ali Baba data. So i-press lang ti arrow down tapos piliin up. Yan, up and down. Tapos 4 liters comma enter. Yan. Times 2 enter. Tata inputak pa iti may isa B data comma. So kas pangarigan 543 kunan ni customer nga kurang ti kwartak kahit kung ikaten ni absolute 4 liters. So i-select lang data tapos press ti alt plus R data ti i-press ijay keyboard. Han nga i-type i-press lang ipakitak lang dito or ada nga i-select dito yung item ada ti remove item dito so i-click ko dito yung remove item tapos maikatan so dito select DJ item tapos remove item or alt R pindutik di alt R maikat. Try ko man nga input absolute yan times 2 enter. So noon niya ti pinaka last nga na input absolute 5 iso ti masukatan ti quantity na once nga pinindot DJ multiplication sign. So no kayat nga sukatan di absolute 1 liter select tapos multiplication sign times 4 kuma yan times 4. So no adda ti barbaro nga item ay kaipapunch nga item enter kuma diretso nga multiplication sign tapos 3 iso ti masukatan ngam no kahit nga sukatan dagitoy previous dagitoy masapol nga i-select bago i-pindutin di multiplication sign tapno masukatan di quantity na yan tapos scan manan then tapno bayadan ni customer pindutin lang dito take payment or press the F12. So press lang DJ F12 dito keyboard
Yan, tapos i-input DJ amount, tapos enter. Yan, damagan na no i-print mo or haan. So, no yes, press enter lang. Ngam no, press lang ti N. I-press ko ti no, tawan di hanga nakakabit di ay printer. Yan, automatic nga ag-close. Yan. Tapos, no kas pangarigan end of ag input man ti sales, so kas pangarigan end of the day cashier reading ngay nga i-balance na DJ cash ij kaha ken DJ total item sold dito yung computer. So press lang ti control plus F10 data di ay ipindutin ito yung keyboard, control F10. So pindutek tati control F10 rumwar da ito yung kung isigurado na nga naka-on DJ printer or ken adati papel na nga sakto nga pagprintan na ijay report. So i-press lang ti enter dito itapno mapan dito ayan iti pag-inputan ti kuan. So assuming DJ input tayo nga sales data nga worth 701, nukas pangarigan ko adati may isa nga 200, duwa nga talo nga 100, duwa nga 50, upat nga 20, may isa nga 10, duwa nga 5, ken may isa nga piso. So enter lang data after i-input DJ denomination na cash denomination, press lang ti enter. So dito yung left side, dito yung remittance pieces, iso ti pag-inputan DJ i-select sorry, di ba adati beginning cash nga 1,000, ihiwalay pa DJ nga 1,000 tapos i-input dito so basta limalat nga 200 dito no 1,000 kumati beginning cash i-input yo ti 5 dito tapno maala di amount nga 1,000, then ihiwalay yo DJ nga cash sayon to i-breakdown dito DJ kasla sales collection iti sales. Ito yung left side, dito iti left side, dito iti right side, dito yung endorsement pieces i-input dito yung DJ beginning cash. So adati total endorsement ng 1,000 mapan ijay next nga cashier month lang itid dito may mapan ijay next nga cashier or ibati ijay kaha dito yung endorsement dito yung diay mapan iti collector or may bangko dito yung left side. So 701, so sakto lang ijay sakto lang ijay collection awan t-shirt ken over na. So dito met no once nga na-check amin daytoy siguraduhan nga tama dagitoy ta makaapektar gamin ijay tawag nan over ken short ti cashier. So once nga siguraduhan amin i-click lang daytoy save. Iso daytoy di ko na nang ibagbagak nga make sure all the cash counts are entered correctly before continuing. Tapos i-click lang dito yes or enter. Ag-printen DJ report na. Ag-printen. So assuming dito gamin indirect tap iti file tap no makita tayo. So 1 bale duwa dayta Tapos DJ may isa 2 ngam no ada di printer yo diretso nga agprintahan nga kailangan nga ag-type ti file name na. Ayun. So ipakitak DJ report na after daytoy. Daytoy di ay 1. So i-open ko. So makita dito yung awanti over short na ket 0. So dito yung DJ denomination ti collection dito yung ato. Ito yung DJ endorsement nga 1,000.
Tapos cash, dito di pagbalansean na. Di may samot. Dito ipakita na number of sales, terminal 1, gross. Ayan. Sales for today. So dito grand total. Ma-accumulate to dito grand total ko na. So no adan to ti sales no bigat. Maurnong to ngayon dito Ayan.